La Bourse. La rue énorme et ses maisons quadrangulaires bordent la foule et l'endigue de leur granit. Veillées de fenêtres et de porches où luit l'adieu dans les chaos des soirs auréolaires. Comme un torse de pierre et de métal debout, avec, en son mystère immonde, le cœur battant et haletant du monde, le monument de l'or dans les ténèbres bout. Autour de lui, les banques noires dressent des lourds frontons que soutiennent des bras. Les Hercules d'airain dont les gros muscles lasses semblent lever des coffres-forts vers la victoire. Le carrefour d'où il érige sa bataille suce la fièvre et le tumulte de chaque ardeur vers son aimant occulte. Le carrefour et ses squares, ses murailles et ses grappes de gaz sans nombre qui font bouger des paquets d'ombre et de lueurs sur les trottoirs. Tant de rêves, tels des feux roux, entremêlent leurs flammes et leurs remous. De haut en bas du palais fou, le gain coupable et monstrueux s'y resserre comme des nœuds, et son désir se dissémine et se propage, partant chauffé de seuil à seuil dans la ville les contigus orgueils. Les comptoirs lourds grondent comme un orage, les luxes gros se jalousent et ragent, et les faillites en tempête, soudainement, à coups brutaux, battent et chavirent les têtes des grands bourgeois monumentaux. L'après-midi, à tel moment, la fièvre encore augmente et pénètre le monument et dans les murs fermente. On croit la voir se raviver aux lampes, immobile comme des hampes, et se couler de rampe en rampe, et s'ameuter et éclater et crépiter sur les paliers et les marbres des escaliers. Une fureur et enflammée au mirage d'un pâle espoir monte parfois de l'entonnoir de bruit et de fumée où l'on se bat à coups de vol en bas. Langue sèche, regard aigu, geste inverse et cervelle qu'en tourbillon les millions traversent et changent là leur peur et leur terreur. La hâte simule l'audace, et les audaces se dépassent. Des doigts grattent sur des ardoises l'affolement de leur angoisse. Cyniquement, tel escompte l'éclair qui casse un peuple au bout du monde. Les chimères sont volantes au clair, les chants se fuient ou surabondent. Marché conclu, marché rompu, lutte et s'entrebute en dispute. L'air brûle, les chiffres paradoxaux, en paquets pleins, en lourds trousseaux, sont rejetés, cahotés, ballottés, et s'effarent en ces bagarres, jusqu'à ce que leur somme lasse, masse contre masse, se casse. Tel jour, quand les débâcles se décident, la mort les paraphe de suicide, et les chutes s'effritent en ruines qui s'illuminent en obsèques exaltatives. Mais le soir même, aux heures blêmes, les volontés dans la fièvre revivent. L'acharnement sournois reprend comme autrefois. On se trahit, on se sourit et l'on se mord, et l'on travaille à d'autres morts. La haine ronfle, ainsi qu'une machine, autour de ceux qu'elle assassine. On vole avec autorité les gens dont les avoirs sont indigents. On mêle avec l'honneur l'escroquerie pour amorcer jusqu'aux patries et ameuter vers leur torride infamant l'universel affolement. Oh l'or, là-bas comme des tours dans les nuages, comme des tours sur l'étagère des mirages, l'or énorme, comme des tours là-bas, avec des millions de bras vers lui, et des gestes et des appels la nuit, et la prière unanime qui gronde de l'un à l'autre bout des horizons du monde. Là-bas, des cubes d'or sur des triangles d'or, et tout autour les fortunes célèbres, s'échafaudant sur des algèbres. De l'or, boire et manger de l'or, et plus féroce encore que la rage de l'or, la foi aux jeux mystérieux, et ses hasards hagards et ténébreux, et ses arbitraires vouloirs certains, qui restaurent le vieux destin. Le jeu, axe terrible, où tournera autour de l'aventure, par seul plaisir d'anomalie, par seul besoin de rut et de folie, là-bas, où se croisent les lois d'effroi et les suprêmes désarrois, éperdument, la passion future.
force de pierre et de métal debout, avec, en son mystère immonde, le cœur battant et haletant du monde, le monument de l'or dans les ténèbres bout.